Ni. Ia, e mafai ona ou faatalofa atu i tatou viewers. O le auga o lenei live, ia e mafai ona fesoasoani atu e faamalamalama nisi o vaega o le o i luga o le YouTube. Ia, ona o lo o i ai nai sui foi e fia malamalama i le auala e mafai ai ona e sailia ia i latou foi ua maea ona subscribe atu i lau channel, lau YouTube channel. Ia, pei ona faailoa atu i le isi au video o lo o i luga o le channel. E mafai ona ou toe tali atu ma avatu ia le subscribe mai loa tagata, ia ou mauaga loa, ia mafai loa ona ou toe subscribe atu e kali ai lana subscribe lea na aumai i lau channel. Ia, o lea la o le a ou taumafai e faasino atu i luga i i pe faapefea ona e alu i luga o lau computer po o lau PC, ia e saili ai i latou uma ua mafai ona subscribe atu i lau channel. Ia ma faapena ona ofa foi lau subscription mo sia tagata. Muamua lea la e te silasila mai luga i le screen. E te alu i lau YouTube, lea ua e sign in, o lea ou te sign in i luga o lau channel i le window lea e matala atu. Ona e lifo loa lea i le itu agavale, ia, le itu agavale lea. Lea ou te faamigoi atu. Ke lifo la i le mea lea e tau o le YouTube Studio. O le YouTube Studio, click on YouTube Studio. Ia, sau loa lea o lau channel dashboard lea. Ia, o le vaega la lea i lalo, e te scroll le pito i lalo, le recent activity. Ia, recent activity. Ia, o lea la i ai ia vaega sa subscribe mai le gata ai nei. E ke kau le click ia le see all members po i latou uma ia o subscribe i lau channel. E click on see all. Okay. Let's go back. So, koe raku le ma dashboard, subscribers, subscribers and see all. Okay. Ia, i la ko uma la ia le ngaka i nei nga subscribe mai lau channel. O le action na le le no reply sa o subscribe uma i la ko channels. Okay, subscribe uma la channels uma la vaega ia. Ia, le aumai uma i ia i lakou ua uma subscribe mai. Ia, vaai. Tele foi subscribe a tagata ia. le ua uma ona subscribe mai. Le piko i luga le channel lea, 6570. Ia, soo ai lea o le uso ia Manatu le 3.88K subscribers. So lea la ua uma ona subscribe uma mai lakou channels. Ia, o le auala la lena e mafai ona e alu mai e te makamaka uma i le vaega sa subscribe atu i lau channel. O le vaega lona lua, ia, o le auala e te iloa ai le aofaiga o subscribers la ua i ai. Ia, faigofie lava le vaega lena. E te alu i lau channel, e te alu i click in and view your channel. Ia, o lau channel lea, ia lea pito i luga i au subscribers ia ma aofaiga o videos ia ua i ai lau channel. O lau channel lea ua 1.42 thousand subscribers, 280 videos. Ia, o le auala lena e mafai ona e subscribe, ona e iloa le aofaiga o subscribers. O le monetize, ia, o le channel lea. O lau channel lea o lea faatoa subscribe i le masina, oh yeah, sorry, lea faatoa monetize i le masina lenei. Ia, o le ala e, o le skip lea e faatali i le taimi nei. Ia, e i ai le verification code e lafo mai e le vaega lea o le YouTube. E lafo mai la i le mailbox mai Amerika. Agai i le mailbox la o le address lea na e faatumau ai lau payment, lau, ia, payment address. Po o se tagata o tou aiga i Niu Sila. Ia, e lafo ifo la e le YouTube i le vaega lena. Ia, le verification code. Masalo po o le 2 i le 3 vaiaso e lafo mai ai ona maua lea i Niu Sila o le code lea. Ia, ona enter loa lea i totonu, ona verify loa lea pe faamaonia ia le address e sau agai i ai lau payment, faatasi ma bank accounts ma mea faapena. Ia, ona amata loa lea ona mafai ona receive lau first payment. Ia, o le faamoemoe la lena lea e i ai, ia, o lea e faatalitali le code lena i le channel lea, ona amata ai loa lea ona receive ia le payment. Hopefully o le masina fou e tatau ona maua ai pe a mafai ona oo mai le code lena e lafo mai. O le taimi e sau ai le code lena, o le taimi ia e amata ai ona monetize lau channel, ia, ona faatumu loa lea o mea uma na e i ai. E i ai le faamoemoe e manuia loa ma receive le first payment o le channel lea. Ia, ona fai loa lea o le live faapitoa e faamatala uma mai lava le amataga maiga o le fuafuaga o le YouTube channel, faasau ai i lalo ma le laasaga e mafai ai ona monetize, ia seia oo mai lava i le taimi lenei, ia ma faasoa atu foi po o a ituaiga mea e mafai ona e maua ai ia lau revenue, ia po o le tupe maua i luga o le channel, pe count au viewers, views, number of views, ia ma au subscribers, ia pe po o a nisi mea e mafai ona maua ai lau sene, maua ai lau kālā. Le isi live i le lumanai, faamatala uma atu ai lava ia le vaega lena. Ia, o le mea lena lea sa ou tau atu nei fesili ai se tasi o i luga o le live a le uso ia Manatu ia lea ua fesoasoani atu ai. Ia, i le auala lena e mafai ona e toe subscribe agai i ai i le tagata. Manatua luga i i, o le notification lea, tai pei foi lava le Facebook. Te pei foi o le Facebook. A follow mai se isi ia te oe pe comment pe po o le a le mea e fai mai e le isi tagata i lau Facebook account. E fiki ai i luga i le notification bar lea. Faapena foi la i le YouTube. A subscribe mai tagata pe comment pe like i lau comment po o le a le ia e iloa i luga i i. O le isi foi vaega e te subscribe loa i le channel tagata. Ia, mafai loa ona e iloa latou mea la ua tuu i luga i lalo i le notification lea. Ia, o le fesoasoani atu lena i le tatou faafesiliga. Ia, sao lelei ia le faasoa seuseana atu. Tatou galulue faatasi ia fesoasoani le isi i le isi. Ia, e le mafai ona ou tuua le subscription a tagata la ua sau. Tau lava ona ou toe subscribe immediately agai i le tagata lea ua subscribe mai. Pei ona alofa mai, ia faapena foi ona vave ona tali atu ai. Ia, faafetai tele lava. Tele mai mo mai. Alofa atu, manuia tele le po. Faafetai lava.